Assalamu alaikum. Keén asó bái? Añár báiya, Rohingyattu boti hoódde yá. Tó boti íba accíl yá ki Rohingyalla ki bálai óil néki? Boti táile yó ki bálai goríbo néki? Boti íbate gozob Rohingyar. Rohingyar uore gozob boti íba. Íbar faáti íba uddá hótom ówa foribó. Yar baade baki ham Rohingyalla bála nosib óibo de. Ar honó asé de, ín honó, ín uddá honó Rohingyar faida uddá no. Kintu boro gozob óilde íte. Íte de asé fuñsar dóilla, dini mikká muinna. Surore hoódde surgor, giróssore hoódde uñciyar tais. Íte Saudi Arabottu zaibar age lóti niyot mazé endilla gorí gorí giyé de. Rohingyar górot oin dórai di, mor nam façaim. Baade sairó dhákottu de asé, Rohingya ókkolottu bic laiggé de, 2012 mazé íbar furaniye taré support gorí zaibo. Baade foisá íba loibo, Rohingya zer fuain ókkolore tái uldhaibo, tar hom maribo. Boti ataiya, boti zunzuni, boro munafekor fua. Allaye insaf goríbo ítar. Allaye ítar hótom gorí felok. Assalamu alaikum. Farar gurubot uddá maramari dóradóri, gurubot dóradóri diye. Há, hoijje. Support goró de dhahaitor hotá bad do na, ei ze dhahaiti goré de yíanor hotá bad do, katilor hotá bad do, zenar hotá bad do. Zedin tattú foicá zedin hamai óibo, hedin asté gorí daibo ki ar ekku. Gaiththí gul goríle daibo ki. Itattú kessú nai de, ita Arkanor mazé. Itattú zodi eddún zaga táito, dórbari táito, bas sasa tákito, egana goiccí. Tui itattú Arkan yían loi tuitta diri. Yá dama foicá hamai diye Bangali kó Saudi Arab aiccé mani, bizala aiccé. Zuggíre hamaiyaré, hara sekkuar mazé. Honó zone faijje zuggíre mari loi daigói. Ke biza asé de mari loi daigói bare. Hotá iín hoilam buli farar gurubot matamati beci óile akérottú gurubottú neri de aiccé buli. 5-6 bosór ói giyé, gurubottú neri de 5 bosór beci. Yá hotá iín hoór hoddé. Ói to hoddé hotá iín hoór neri gil goi de aijja hotá iín to borabor ói giyé iín hoór. Aijja no borabor óibolla óiye no, ke ita to ita giyé de foicá hamaito. Óile háit noóile fáit en hoiyóre. Hamaiyóre loiyóre dár goijjé de fuska baniyóre. Yá keén lage sóna, nazaizor fuain. Support goré de ítara. Ehón mazé ziín asé, Arkanor situation loi sailé, ar Rohingyar hálot loi sailé, sairgúa, tinnúa, sairgúa ziín ziín asé, eriya dhahait fati, iín de foicá hamadde, road foicá hamadde. Bormar zaga ziyán asé, yían óilde, ar ekkán border zaga no ni yían. Foicá hamai dóri lodde hé no ni, hétolla to moktok mori zargói Arkan yíanolla udi boro beggín. Ehón e boti de Allah, Allah, Allah. E botire cúkuriya gorí kul gorí faribó né Rohingya yían. Hodún manúic incá giyan mari lenne besara. Tamatu. Rohingya tamatu no ni ba, kemor mazé leni faijjí. Te hodún no hote edún beggín basai rainne hoibo. Tai ajib lage wallahi lazim, manúic endilla ken behar ói zai fare. Ar beci deri ór.